Elah, pakai bunyi lagi. Gua lagi ngimpi enak-enak. Hah. Bagus HP lo. Lo bukan gue sebor air lo. Ah. Ini belek apa koral gede bener. Ini kaca yang buruk apa muka gue yang jelek sih? Duh, Jakarta. Apaan yang mau gue lihat? Genteng semua. Ngopi lur. Mantap jiwa. Hah? 5 pulau. 5 pulau. Pulau tuh. Ah. Buset, lu nggak ngeliat gua lagi ngopi. Ngopi doang lo, gorengan kagak. Tadi gua mau beli, tukang gorengan yang nggak ada. Tukang gorengannya apa duit lo kagak ada? Bisa aja lu emang lu. Udah nih. Tuh tuh. 2000 dapat apaan? Gini hari 2000. Tabinya aja kagak dapat 2000. Dapet sama bungkusnya. Pala lu beletak. Tambahin. Mana? Nih tuh, aku tambahin tuh. 3000. Kalau mau sedikit jangan setengah-setengah gue. Tanggung amat lu. Sedih lu. Udah semuanya. Udah lu jangan lu beli dah. Yang mau beli siapa? Lu lah, masa gue? Gue yang modalin. Lu sono jalan. Lu lah. Kan gue lagi ngopi. Siapa kek? Nah, Timot. Kenapa? Timot, Timot, Timot. Lu jalan nih beli gorengan gini. Nah, beli gorengan kita. Di mana? Priuk. Nih pakai motor gue biar cepet. Tuh, modalin sono. Sono, sono. Oh iya lupa lupa. Woi, Riz. Woi, Bang. Mau mana lo? Ah, Riz, gue mau kemana? Jalan doang lo nggak ada tujuan. Kayak layangan putus lo. Ah, bisa lo Kang Galon. Tahu nih, Riz, kepala gue lagi puyeng banget. Puyeng kenapa? Punya bini juga kagak. Susah banget, Riz, nyari kerja, Riz. Gondrong doang kagak nyopet. Lagian timbang kerjaan doang. Kalau sampai segitunya lu pikirin. Emang lo udah kerja? Belum. Udah, nu udah apa banyak, tinggal lo pilih. Serius lo jadi apaan? Yang parkir ya. Bang beli gorengan dong bang. Apaan aja deh? Waduh, gue lupa lagi. Udah bang campurin Oh, aja bang. campur aja. Iya. Campur semuanya. Iya bang. Oh, makasih ya bang ya. Oke, sami-sami. Halo. Ya kenapa Beb? Ntar malam jadi? Hah? Jam 7? Yaudah ya Beb. Yaudah. Matiin dulu ya. Dadah. Muah. Jam 7, jam 7, jam 7, jam Bang, Cimot tuh. Bawa apaan tuh dia? Oh iya bener Cimot. Ibu gorengan terus. Riz, Emeng, kenapa nih? Apaan tuh yang lu bawa? Tahu lu bawa apaan, Mot? Buru-buru amat. Ini, gorengan. Gorengan. Buat siapa, Mot? Oh iya. Buat sapi gorengan nih. Lupa lagi. Udah, Mot. Daripada lupa, mending lu bawa mari kita makan bertiga daripada tuh gorengan dingin. Betul. Janganlah. Punya orang, ntar orang yang marah. Ribet gue yang ada, diomelin gue. Udah nggak apa-apa, slow aja. Lagian lu lupa tuh gorengan buat siapa? Tahu, bawa kesini aja. Parkir dulu tuh motor lu. Sini buruan. Ya juga sih, daripada mau bajir, mending kita makan yuk. Buruan sini. Gitu dong. Ampun dah Cimot, gue suruh beli gorengan aja lama ya bener. Gimana gue suruh beli kulkas nih orang? Dah, kopi gue udah habis. Gue cari dah nih orang. Ganti baju dulu dah. Ke gue. Buset. Adik Ibe bener. Bukannya dibawa ke rumah gue, malah dimakan di situ sama dia. Mat, kan gorengan lu tadi. Aneh. Mau. Beli di mana? Ada situ depan. Beli apa dong? Enak gue. Apa? Lu beli gorengan pakai motor siapa, Mat? Oh iya. Lu jalan nih beli gorengan gini. Nah, beli gorengan kita. Ngapain lu? Kira kesambet. Baru inget gue, tuh gorengan punya pulau. Lu. Tadi tuh gorengan buat pulau tuh yang duit gue kasih tuh. Iya. Lu parah lu. Emang sialan nih anak. Dari tadi gue tungguin, malah duduk di situ dia. Panas banget. Aja. Conge. Bang Pulau. Sialan lu eh. Gue tungguin dari tadi malah nongkrong di mari. Oh iya gue lupa bang. Oh jadi ini gorengan punya lo, Lau? Iya, dari tadi gue nungguin di rumah sambil ngopi. Sampai habis tuh kopi lu bayangin aja. Emang sialan nih orang. Udah sini makan aja bang-bang nih. Rame-rame nggak apa-apa ya. Udah sini makan aja bareng-bareng. Lagi sendirian aja lo kayak jomblo. Emang Ayam. Gorengan ayam. Udah mikir lu. Gile bener. dong. Jatah gua. Masih lo ambil juga. Timbang satu. Bagi, beli. Buang. Lalu. Waktu yang paling menyenangkan adalah saat kita bercengkrama, menjaga hangatnya kebersamaan, menggulirkan banyak detik dalam keceriaan bersama kawan-kawan. Goreng.